Малашне чӑвашла кӗлӗсем ытларах ирттересшӗн. Кун пирки Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий хӑйӗн пӗрремӗш пресс-конференцийӗнче пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех чиркӳ ҫыннисем йывӑрлӑха лекнисене пулӑшас ӗҫе вӑйлатас тӗллевлӗ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Чылай ҫул Буряти митрополийӗн ертӳҫи пулнӑ Савватий владыка нумай пулмасть хӑй ҫуралса ӳснӗ Чӑваш Ене таврӑнчӗ. Малтан та вӑл кунта ӗҫлесе пурӑннӑ. 1989 ҫулта Варнава митрополит пехилепе монаха тухнӑ хыҫҫӑн ҫулран-ҫул тӗнпе ҫирӗпленсе пынӑ. Алексий иккӗмӗш патриарх ӑна Шупашкарти Троица ячӗллӗ арҫынсен мӑнастирне ертсе пыма шаннӑ. Каярахпа Мускаври тӗн семинарийӗпе академине пӗтернӗ хыҫҫӑн архимандрит санне тивӗҫнӗ. Улатӑр епископӗ Шупашкар епархийӗн викарийӗ пулнӑ. Унтанпа 11 ҫул Улан-Удэ епархинче тӑрӑшнӑ. Халӗ вара Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ пикенсех ҫӗнӗ лава кӳлӗнчӗ. Малтанах Савватий владыка епархи умне лартнӑ тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Ӗмӗтсем пысӑк пулсан та вӗсене майӗпен пурнӑҫласа пырсан тӗрӗсрех пулнине каларӗ. Хӑйӗн вӗрентекенӗ пулнӑ Варнава митрополит пуҫарнӑ ӗҫсене халӑхпа пӗрле туса ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем патне утасчӗ терӗ. Уйрӑмах социаллӑ пулӑшу ӗҫне пысӑк тимлӗх уйӑрма палӑртнӑ. Вӑл шутра хӳтлӗхсӗр юлнисемпе йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсене пулӑшасси те. Хырӑм пӑрахма шут тытнисене усал ӗҫрен сыхласа хӑварасси те чиркӳ тивӗҫӗ пулма пултарӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту вара чӑваш чӗлхипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш батюшкӑсене тупма йывӑртарах халь. Вырӑсла служить тӑвакансем, славян, славянла служить тӑвакансем пайтах вӗсем. Ҫавӑнпа владыка та мана Варнава калатчӗ, мӗнле ӑҫта тупас чӑвашла калаҫакан батюшка. Чӑваш приходсене вырӑс батюшка лартма лекет тесе калатчӗ вӑл. Шухӑшсем нумай, ӗҫсем те нумай. Вӑй ҫитнӗ таран кунта соборта майӗпен чӑвашла служить тума пуҫласшӑн кайӑпӑр. Вот. Пуҫласшӑн. Но анчах та хор, хорта юрлаканнисем нумайӑшӗ вырӑсла анчах калаҫаҫҫӗ. Вӗсене чӑвашла юрлаттарма йывӑртарах пулать, но вӗрентес пит. Чиркӳ наци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлемест пулин те халӑхӑн тӑван чӗлхепе культурӑна упрама тӑрӑшмаллине калать владыка. Ҫакна вӑл хӑйӗн тӗслӗхӗпе ҫирӗплетет. Шупашкарта ҫуралса ӳснӗскер тӑван чӗлхепе ирӗккӗнех калаҫать. Чӑвашла ҫырнӑ кӗлӗсемпе акафистсен кӗнекисене те ҫӗнӗрен тиражсемпе кӑларма пуҫласси пирки каларӗ владыка. Вӗсене ытти регионти ентешсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ, ку тӗллевпе ҫырусем ҫыраҫҫӗ. Савватий митрополит интернетри социаллӑ тытӑмсенче те хастар пулма тӑрӑшнине каларӗ. Ҫапла майпа вӑл ҫамрӑксене ҫывӑх пулса вӗсене пурнӑҫри ырӑ енсене курма вӗрентет. Святейший патриарх Кирилл калать, вӑл ҫапла, вӑл калать, соцсетьре пурин те нумайӑшӗн пачкӑсен пулмалла, вӗсен каласа памалла хӑйсен пурнӑҫӗ пирки. Тур ҫинчен те калас пӗт. Ҫавӑнпа соцсетьсенчен хӑрамалла мар. Савватий митрополит халӑхпа яланах ҫывӑх пулма тӑрӑшнине каларӗ. Ҫак тӗллевпе 31 ҫул каяллах вӑл Чӑваш радио хумӗсем ҫинче «Пирӗнпе Турӑ» ятлӑ кӑларӑм пуҫарса янӑ. Халӗ те вӑл ӑнӑҫлӑн пулса пырать. Ҫак передачӑна вӑл Бурятире те пуҫласа хӑварнӑ. Владыка халӑха ӑнланса таса шухӑшсемпе пурӑнни пур ӗҫре те пулӑшса пынине каларӗ, пурне те ырӑлӑх сунчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.